pa Nyasa Voice Box, tafuna kubweretseni kulankhula kwa bambo Innocent Mutolo, aka The Game Changer. A Game Changer akulankhula lero kuuza mtundu wa Malawi kuti musamvere mabodza oti olemekezeka mtsogoleri wakale komanso presidential candidate wa chipani cha DPP, olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, akudwala. Onse amene akunena zimenezi, ngati ndikumwalira, ayambe kumwaliratu ndiwo, chifukwa chakuti APM ali bwino ndipo pa 16 September pano akutenga boma. Ndeti madikha limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti Innocent Mutolo ayitambasula bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati ndiyo mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amalawi anzanga, amuna ndi akadzi, wamkulu ndi wang'ono, poyamba ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene inu muli. Ine ndi Mutolo, The Game Changer. Ndimafuna mtero choyambirira chenicheni ndimuthokoze Mulungu amene asamala moyo wanga, amenenso asamala moyo wanu, amene wachiza nthenda zanga, amenenso amachiza nthenda zanu. Mulungu ameneyi ndimupatse ulemu, chifukwa ambiri amene safunira dziko lino zabwino, atamva kuti Game Changer sakupeza bwino, amamwetulira kuti amene uja ife tikungofuna timve kuti wamwalira. Koma anayiwala kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chimakhala mdzanja lake la Yehova wamakamu, osati munthu wachipani kapena munthu wandale kapena wina aliyense amene sakufunira zabwino. Ndipo ndinene kunena kuti munthu amene amayima nayankhula choonadi, Mulungu amamukonderabe. Munthu amene amanyamula uthenga wa Mulungu kuti upite kwa anthu ake, ngakhale dziko litadana naye, koma Yehova amakhala pasogolo. Sindikufuna kunena zambiri zimene ine ndaona mu nthawi imene sindimapeza bwino, koma ndimafuna ndimuthokoze Mulungu chifukwa ndachira, osati chifukwa cha munthu. Ambiri amene mumawadziwa kuti ndi maactivist, ambiri amene mumawadziwa kuti ndi anthu andale, anatalikirana nane atamva kuti ine sindikupeza bwino, koma ndiyamika Mulungu chifukwa ndachira. Ndimafuna mtero kunena kuti pali nkhani zambiri zimene zakhala zikuchitika mdziko lino, zimene ine ngati political activist ndimamva nazo kupweteka kwambiri. Ndimalakalaka nditadzuka ndi mphamvu ndikuyankhula, koma thupi limakana. So ndimafuna ndithokoze anthu onse amene akhala akuyankhula, kususana, kulesana, kudzudzula mauthenga opusa, onyansa, auchikape amene magulu ena mdziko lino amayankhula. Ndiyambe ndi nkhani yokhudza ndi former president Professor Arthur Peter Mutharika and Malawi next president kuyambira pa 20 September pano pakana 2030. Amalawi mwakhala mukumva MBC motumidwa ndi Achakwera pamodzi ndi nduna zawo akumapereka mauthenga abodza kuti Professor Peter Mutharika wadwala, ali mwakayakaya, pakana mabungwe ena ndikuchikakamiza chipani cha Democratic Progressive Party kuti chinene zona za umoyo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndibwereze mawu awa kuti wina aliyense m'Malawi muno, ngakhale kunja kwa Malawi, amene adzikhalabe osamva ndi kumalimbana ndi osankhika wake wa Mulungu Professor Arthur Peter Mutharika, ndi kumamufunira zoyipa kuti amene uja amwalira, ndi kumatumiza mauthenga onyansa ku dziko kuti ati anthu afoke, akhumudwe, ndimafuna mtero mobwereza, mutha kudzitenga ngati zinthu zopepuka kapena zinthu zopanda ntchito, koma zizichitika ndithu. Ndimafuna mtero kuti wina aliyense amene wakhala ndi amene akhale ndi amene adzakhale akuyankhula za umoyo wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti amwalira kapena sali bwino, ayambe kuseserekera kumanda ndiyeyo. Mugwirenso mfundo imeneyi mwamphamvu kwambiri. Ndimayankhula moyibweredza ndipo zipaso zake mwakhala mukudziona, osati ine ni ndani, koma Mulungu akamusankha munthu ndikuti asogolera anthu ake, no matter mutamugenda, mutamusemera nkhani, mutamunyozesa nkumunyasisa, Mulungu samasintha chiganizo chake. Chimenechi ndiye ngati dziko tizichidziwa. Ndiye ndibweredze pano kunena kuti wina aliyense, kaya ndi profeti, amazitcha profeti wa Mulungu, kaiye amadzidziwa kudziwa kuyankhula, amadziwa kuononga mbiri ndi umoyo wa munthu, kaya ndi mfiti, kaya ndi satanic, amene azitulusa mawu kuti Professor Arthur Peter Mutharika sali bwino, kapena wamwalira, kapena angomwalira kumene, iyeyo amwalira, tikamuyika. Professor ali ndi moyo wace wamphamvu. Ndipo ndilengedze pano, ndiluze dziko, Professor Arthur Peter Mutharika ali bwino kwambiri. Ndikuyankhula ngati munthu mmodzi mwa anthu akuluakulu kwambiri mdziko lino amene ndimadziwanso kuti dziko likuyenda bwanji. Amalawi nonse amene mwakhala mukufunsa za umoyo wa Professor Arthur Peter Mutharika, dziwani kuti sanadwale, ali bwino ndipo zinthu zili pabwino, and Mulungu akumpasa mphamvu zodabwitsa kuposa kale. And pamene akuyamba kulamulira dziko lino pa 20 kupita pakana pa 2030, ndimafuna ndiyankhule kunena kuti akhala munthu wamphamvu wodabwitsa chifukwa Mulungu ali mwa iye. Ndimafuna mtero kunena kuti ndizomvetsa chisoni monga mmene chilili chipani cha Malawi Congress Party, mmene alili President Chakwera, mmene alili nduna zake izi zomkambwana zopeperadzi, mmene ilili Malawi Broadcast Corporation, MBC, nkumayima akuluakulu onse mdziko lonse, chipani chonse, ndikumalimbana ndi munthu mmodzi. Iyayi, koma Professor Arthur Peter Mutharika sali bwino. Iyayi, koma wakalamba. Iyayi, koma amwalira. Kulephera kukonza chipani chanu, kulephera kukonza ma promises anu, kulephera kuwaudza Amalawi pa msonkhano mfundo kuti kodi ife chinatilepheresa ndi chani kuti tisinthe zinthu, kulephera kuwaudza anthu kuti tizasintha bwanji zinthu zimene taononga tokhazi, koma nkumalimbana ndi kutukwana komanso kupereka uthenga onama okhudza Professor Arthur Peter Mutharika. Shame on you. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: Amalawi, mudziwe kunena kuti Mulungu akamusankha munthu, zipaso zakunena kuti munthuyo ndi osankhidwa ndi Mulungu ndi zimene akuchita achipani cha Malawi Congress Party, ndi zimene akuchita aChakwera, a Richard Chimwendo Banda. Msonkhano wina uliwonse nkumayankhula za Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi zimene akuchita MBC. MBC, ayiwala kuti MBC anthu akumene kuja kudya misonkho ya ife Amalawi. Ayiwala kuti anthu aja ndi ma civil servant. Lero ayamba kumayankhula mauthenga abodza. Adzayankhatu milandu imeneyi yomamupha munthu, kumudwadzika munthu ndi kumalinamiza dziko. Amalawi, ndikusimikizireni, tikangovota pa 16 pano, anthu amenewa adzayankha mlandu, adzapereke maumboni ambiri yonyansa imene anayika m'maganizo mwa Amalawi. Excuse me. Chinthu cha nambala 2, ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ndizomvetsa chisoni dziko lino la Malawi kuti munthu wamphamvu zake amene akuzitcha president wa chipani, nkumazitcha mnyamata amene wakhala nthawi zonse, zaka zonse, akuoneka mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika, ameneno ngakhale zochitika zace pa ground mlalo alibe, alibe anthu, ngakhale kwawo komwe uMP anthu anamukana nkugwetsa, ngakhale chipani chake anachithawa kunena kuti ine ndadzilephera, ndikupita nzikapanga mabizinesi anga. Lero watoledwa ndi Malawi Congress Party nkumpasa ndalama, pitabe ku chipani kuja kuti tizakugule, tizapange mgwirizano, ndikumatukwana Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: Atupere Muluzi, mwina anthu ambiri simumamudziwa, ndi munthu amene ngosakhazikika pa ziganizo zake. Ndikuyankhula izi chifukwa mwina ena mumayankhula, ena mumachemerera, ena mwina mumasapota, koma mudziwe ichi: munthu uja ndi munthu wa business, and chimene iye uja amachiona pa iye uja, kamadziona thupi lache, amadzimva business. China chilichonse amachimva business. Kugulisa chipani ku Malawi Congress Party kwa iye sivutoyi. Kudzigulisa yekha ku Malawi Congress Party ndi kumpasa dzindalama kuti azinkanachemerera Chikangawachi, kwa iye sivuto ayi. Funso nkumanena kuti zayamba liti kuti chipani cha UDF, ngati chipani choyambirira m'Malawi muno kubweresa zipani zambiri, ndi kumatembenuka nkumanena kuti tipanga mgwirizano ndi chipani chimene sichimafunira dziko lino zabwino? Chabwino, zipani zonse zimene zili m'Malawi muno, zimene zinatuluka kuchokera mu nthawi imene UDF idayamba, tikudziwa kuti mbuyo mu zipani zina zinali zikuchitika mkatikati mwa underground, koma chipani chimene dziko lonse tikuchidziwa ndi chipani cha UDF komanso AFORD. So zipani zonse zatuluka kusatira mfundo zabwino zomasula Amalawi pa msinga. And lerolo munthu ameneno anabadwa kwa president amene anachotsa Amalawi mu ukapolo wa chipani chimodzi, mu ukapolo wa boma la nkhanza, boma la kupha, boma lomanga, boma la zigawenga, munthu amene mwana wake nkumana kuti ndikagwirizana ndi boma la kupha lomwe lija, boma lomanga lomwe lija, boma la nkhanza losafuna munthu kuti alemere lija, munthu amene nchitsiru kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, Amalawi akumudzi ngakhalenso Amalawi amtawuni, kunena kuti Atupere Muluzi ni mwana ochititsa manyazi. And ngakhale ine sindinayembekezere kuti mutu mmene ulili muja, mmene Amalawi ena amamuganizirira, atha kukhala ndi chisankho kapena kukhala ndi maganizo omakayima ndi Malawi Congress Party. Ndimafuna ndifunse funso ili limene Malawi wina lesa akhali nalo, kuti chimene champitisa Atupere Muluzi ku Malawi Congress Party, kuti ine ndiyithandiza Malawi Congress Party, ndiyathandiza Achakwera kuti apitirize kulamula dziko lino, kwa inu Amalawi, pambali ponena kuti mwina anthu titha kuyankhula, ni ndalama kapena waonako chitukuko, kapena nokuti mwina mwachali ndi zake zimene akubisa, zimene akufuna kuti nozikhomereredwe? Ndimafuna ndikutanthauzireni motere: Atupere Muluzi wagwira ntchito ngati nduna mokondedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Atupere Muluzi wagwira ntchito ngati nduna mokondedwa ndi late Bingu wa Mutharika. Atupere Muluzi ni mwana amene sanasiyidwe m'maboma a the Mutharikas. Lero lino Atupere Muluzi mpaka anafika pokugwa, pogwesedwa u MP kudera la kwawo ndi uchitsiru umene amapanga kwawo, ubebeshit umene amaupanga kwawo, kudzimva, kudzikonda. Maybe some of you, you don't know him. Ndi munthu odzikonda, okumva zache zokha, and ndi munthu ngakhala atakhala kuti mwina akanakhala ndi access yokhala mtsogoleri, akanaliononga dziko kuposa pamene lafikapa lero lino. Munthu amene ujayo ndikumanena kuti no, ine ndigwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: chipani cha nzeru, mtsogoleri wake wa nzeru angasapote chipani chimeneno chikumapita mchikhapa ma civil servant kuma demonstration? Angasapote chipani chimene chikukaniza ufulu wa anthu dziko linopanga ma demonstration, nkumatuma zigawenga nkumakakhapa Amalawi anzawo? Munthu woganiza bwino angapite ku chipani chimene chikungokhalira kumanga anthu osalakwa, nkhani yake zandale? Munthu oganiza bwino, ati yeye ndi president wa chipani chachikhalire, angasatire MCP imene pano ngakhale mwana wina aliyense nzika ya dziko lino, kaya ali ku Malawi kapena kunja, akudandaula kwambiri, dziko lafika ponyansa? Kodi Atupere akamanena kuti APM akula, akuganiza kuti Amalawi titha kusatira mawu ngati amenewo? Remember, Atupere anapeza mavoto osafika ngakhale half million. Munthu amene kwawo analephera kufikira mavoto okwana 20,000 ndi kugwesedwa pa mpando wa MP, ndi kumalingalira kuti atha kutitembenuza ife Amalawi nkumasatira kapena nkumaombera m'manja fano ili lotchedwa kuti Chakwera kapena MCP? Zona? Ndimafuna ndiyankhule chonchi, kunena kuti Amalawi, kodi chimeneno ifeyo titha kumvera Malawi Congress Party ndi Atupere Muluzi nchani? Fa dziko la Malawi likudziwa bwino kunena kuti no, usogoleri sikukula kapena kuchuluka kwa dzaka, koma nzeru zimene Mulungu anayika mwa munthuyo. Amalawi ndi auja Atupele Muluzi komanso iMCP, Achakwera komanso Achimwendo ndi gulu lanu, kunena kuti no, dziko la Malawi sili kuyang'ana msinkhu ndi zaka za munthu, koma what is inside matters a lot. Ndibwereze, Amalawi sakuyang'ana misinkhu yanu, chifukwa nonse amene mukuoneka ngati achichepere ku MCP ndi awo amene akukusatirana Atupele Muluziwa, ndinu zitsiru zosadziwa kuyendetsa dziko, mbava zakuba, anthu osakonda dziko, zigawenga. Ndifuna ndibwerezenso mawu amenewa: Amalawi sakusatira munthu chifukwa choti iwe umadzimva chinyamata, kuthamanga ma push ups, kaya umadzimva kutani, kaya umadzimva kuyankhula motani. Malawi sakutukuka chifukwa cho chimene anapanga samachidziwa povotera zitsiru, povotera chizungu. Malawi chitukuko chache sichili mu chizungu. Malawi chitukuko chache sichili pakudziwa kunena, koma someone amene ali ozindikira kachitidwe ka zinthu, kayendesedwe ka zinthu, ngakhale kakwezedwe ka chuma ka dziko, monga Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: Amalawi, lerolo Achakwera atha kubwera ndikumatiuza kuti ndipaseniso voti ina opanda manyazi. Nduna zawo zitha kumayima, zisilu zina za mapresidenti ang'onoang'ono achina Atupele Muluzi, ndikumafika nkuti atha kumpangira kampeni Chakwera kuti mpasenibeni voti. Munthu amene analilonjeza dziko lino zambiri, koma dziko likuzunzika, palibe chimene anapanga. Munthu amene anatiuza ife kuti chimanga chimene timagula ife 50 kg mulamuliro wa Professor Mutharika zaka 5 zapitazi pa mtengo wa 6500, lero chimanga chichi chikufika pa 110,000. Nthawi ino yokolola chimanga chafika kale 65,000. Atupele Muluzi, nduna za Chakwera zingayime kuti timpasenso voti Chakwera? Ndimafuna ndifunse chonchi: shuga lerolo wasanduka chinthu chija chonena kuti no, anthu Amalawi azikamenyana kunjere, Amalawi ndikumayima nkumaphana panjere chifukwa cha shuga emwe uja. Komanso akafika mmashopu mwafika 6500. Shuga amene muulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika Amalawi amagula shuga yemweyo pa mtengo wa 500 kapena 600 kwacha, osafika ngakhale 1000. 1000 munthu nkumagula shuga ndikumagula ndiwo zache nkumapita ku nyumba. Lero Atupele Muluzi, nduna za Chakwera zitha kumayima kumanena kuti no, ife mutipasenso voti. Kodi chimene mufuna inu ndi chani? Ndimafuna ndifunsefunso ngati limeneli. Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni, mulamuliro wa Professor Peter Mutharika anthu amapanga ma demonstration maufulu. Dziko lino mutha kundivomereza kuti wina linsa kamayenda amadzimva kukhala mfulu, kuchimva dziko lino kuti ndilache. Amalawi, mukadziguguda pa mtima pa, pachifuwa pa, mutha kuona kunena kuti mtima wanu wayamba mantha, kuti mukayankhula chakuti muphedwa, mutumizidwa zigawenga zizakupheni, mutumiziridwa anthu akukhapeni, mutumizidwa anthu akumangeni, mutumiziridwa anthu akuchitani chipongwe. Dziko lino zayamba choncho mu zaka 5 mote akanatinyengerera ndi kukonzako zina, palibe chimene chachitika. Ufulu wa ife anthu osauka watha, ani Malawi panopa kugona ndi njala, kuchunjika, zinthu zafika pokwera, mabizinesi afa nawo. Munthu amene akuti akufunanso zaka zina, moti kuononga konseku, kuba zindalama za Amalawi konseku, kunamiza Amalawi konseku, kukhapa ma civil servant, kupha Amalawi, moti Amalawi abwerezenso voti, moti zonse zimene mwakhala mukuchita, forex dziko kulibe, mafuta Amalawi akugona pa mzere, pamene ulamuliro wa Professor Peter Mutharika zimene zikudalibeko. Zinthu zimayenda bwino, mabizinesi amayenda, anthu amamanga zinyumba, anthu amagula magalimoto, anthu amatukukana, kumaphunzitsa, zinthu kumayenda. Lero zonsezi zakulibe, mwazipha, dziko la sauka, Amalawi akungodzimangirira, anthu akufa ndi ma BP, maganizo, chifukwa cha mavuto amene chipani cha Malawi Congress Party ndi boma la Chakwera abweresa ku dziko lino. Tere zonsezi mutha kubwera kumazayima kuna kuti ndipaseniso voti ina. Tere zaka 5 zimene mwaononga dzikoli simunaliononge, koma kuti mukufuna mupasidwe zaka zina 5. Kodi ngati mumafuna kuti Malawi akupaseni voti, simukanayesesako kuti mwina chimanga chokha chisafike 20,000? Chifukwa nzanu amene mukumtukwa naye chimanga amagulisa Malawi 6500, lero chimanga chacho mwafika pa 100 110,000. Ndimafuna ndi liuje dziko la Malawi kunena kuti Atupele Muluzi wapita kolakwika, ndipo tenti zimuyang'anirani, chifukwa Malawi samva. Malawi sasinthika. Mavuto amene tikukumana nawo ife anthu osauka akumudzi si mavuto amene no akukumana nawo Atupere. Apasidwa zimabiliyoni, apusisidwa. Ife tizisatira, tizombera m'manja, tizisekerera, tikatenga pakana kufika potenga voti yathu nkukampasa Chakwera chifukwa choti Atupere wanena. Moti Chakwera atha kuyima, kuyenda dziko lino bwinobwino, nkumaliza kampeni, ife nkumangomuyang'anira akupanga zimenezi, dziko mmene likumvera kupweteka pa. Amalawi, tikhale maso. Chinthu china, ndichenjeze dziko la Malawi ndisanafike pa point yanga omaliza, kuti chimene akufuna Chakwera ndikuti mmene atizunzira, mmene alipasira mantha dziko lino, ngakhale ndi maiko azungu kudziwa kuti dziko la Malawi likuyenda la mantha, Amalawi akuyenda sopano. Ana amene akubadwawa, ana amene akukula kumenewa, ngakhale akupita kukavotawa, ali ndi mantha akulu kwambiri chifukwa cha zimene zikuchitika. Munthu akanena, kumenyedwa, kutumizidwa zigawenga, kukhapidwa. Ana achinyamata, kuti tipange ma demonstration kususana ndi uchitsiru umene akuchita mkulu amene, tikutumizidwa zigawenga zazikwanje. Zikwanje kunalibeko, pano zikuyenda. Apolisi ali pomwepo, apolisi onso kumathandizira azikwanje kuti akhapeta Malawi anzanuwo. Lero atafuna 5 years ina. Ndimafuna ndikuwuzeni chenjezo Amalawi kuti sakufuna 5 years kuti atukule dziko lino, koma akufuna 5 years kuti atengere dziko la Malawi ku one party system. Either you like it or not, but I'm telling you what is in their plans. So please, dziko la Malawi, tisegule maso. Chinthu chomalizira ndichonena kuti mayi Annabel Mtalimanja komanso bambo Andrew Mpesi, ndimafuna ndikusimikizeni Amalawi kuti sitifika nawo pa 16 September. Dziko la Malawi silikhala chete, and Amalawi tipanga china chilichonse chotheka to protect our democracy. Pali zambiri zimene no I can really interpret zimene zili maplani awo, koma mafunso atatu okha owafunsa akuluakulu awiri amenewo ndionena kuti chifukwa chani akukana audit? Mu Smartmatic machine muli chani? Chifukwa chani akuyikakamira Smartmatic pamene no majority ya zipani zimene zikupikisana nawo pa msonkhano pa masankho amenewa zikukana? Fachani wakutenga maganizo a chipani chimodzi osagwiritsa ntchito mawu oti majority rules? Fachani wakukakamira chinthu kuti no zaka zonse kuyambira nthawi ya Atcheya kudzafika 2020 MEC imakhala ndi ma auditors a private? Why not now? Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti any private sector, according to the constitution of this republic, amanena kuti iweyo ukapanga accept to be there, ka uli ndani dindo, uvomereze kupangidwa audit. Iweyo umayeneka upangidwe ufufuzidwe, uziyang'anidwa, chifukwa chimene chimafunikira ndi transparency and accountability. And mayi Annabel Mtalimanja akuyenera akupangidwa accountable, aonedwe kuti chimene akubisa ndi chani, chimene chili mkatimu ndi chani, chimene akukanira chimene akukanira ma auditors kuti aone kuti system yawo ikupanga zotani ndi chani, mu system yomwe muli chani. Then mafuna ndiauza Malawi kuti dziko lino liyaka moto kwambiri, dziko lino livuta kwambiri. Dziko lino, izi zimene akukakamira mayi Annabel Mtalimanja nchachiziwikire, osatinso kupempha kapena kupembeza kapena kubweza mawu. Afuna kubera zisankho. Zimene akupanga mayi yawo, mu system yawo muli zachinyengo, mu system yawo ayika munthu ndi mavoti omwe, so sizitheka mu dziko lino la Malawi. Ndimalize ndi mawu awo: osaopa, osachita mantha. Ndipo ndichenjeze kuti apolisi wonse amene amatumidwa ndi amilitiya onse amene amatumidwa sangapose ife Amalawi amene tikuzunzika. Sitingagonjere kuti wina atumidwe ndi zikwanje kapena wina aponye tear gas kuti atithamangisa, tibalalise, tisapange ma demonstration achilungamo odana ndi ufiti umene akufuna kupanga mayi Annabel Mtalimanja ndi Chakwera. Ndimafuna ndiyankhule kuti dziko lino, moto umene muyase kupyolera mu tear gas ukhala weniweni. Azikwanja amene muatume kuti azakhape pa demonstrator kapena chani, ifeyo we are going there titakonzeka. Thank you very much. Koma ndimafuna ndiauze IBC kunena kuti no, uchisiru umene mukumapanga utukwana Professor Arthur Peter Mutharika, omatumiza nkhani, kumafalisa nkhani zonama za Professor Arthur Peter Mutharika, ma activist ena amene mukumalowerera zinthu osazidziwa, ndimafuna ndikuwuzeni kuti muzisiya pa mavuto. Mumwalira ndithu nthawi yanu isanakwane. Fa Mulungu ndi amene anamusankha Professor Arthur Peter Mutharika. Ambuye akudaliseni. Ndikudzitolera pang'ono pang'ono mmene mukumvera voice yanga ndi mmene ndilili, but ine ngati mzika ya dziko lino, I will never allow anyone kuti azibwera ndi zake zonyasa nkumanamiza nzika za dziko lino. Thank you.